Halo guys, ketemu lagi sama gue Felix di konten kesayangan kita Precious Channel. Oke, hari ini gue mau bahas sebenarnya bukan penyakit sih, tapi lebih ke kebiasaan yang sulit kita cegah ya, karena kita sedang dalam kondisi tidur, yaitu apalagi kalau bukan ngorok. Oke, sebenarnya tidur ngorok atau mendengkur itu nggak berbahaya dan bukan penyakit, cuma itu akan mengganggu sekali pasangan kita atau yang satu ruangan tidur dengan kita, kayak orang tua, kakak adik, istri ya. Mungkin mereka nggak komplain, tapi jadi terganggu tidurnya dan akhirnya ya mereka nggak bisa tidur, kita tidur nyenyak. Oke, jadi kalau ngorok itu penyebabnya sebenarnya ada 3 penyebab besar ngorok, yaitu yang pertama kesalahan posisi tidur. Oke, yang kedua hidung kalian itu mampet ketika kalian sedang dalam posisi tidur. Kadang ketika kita mulai tidur pun kita udah berasa mampet, tapi karena kita udah ngantuk banget, akhirnya kita tetap tidur. Nah, efeknya karena hidung kita mampet, saluran kita itu mengecil karena dia tersumbat, jadinya tidur kita tuh akan dengkurnya tuh keras. Oke, tapi karena kita udah terlalu ngantuk, akhirnya kita tidur aja. Yang ketiga itu ada permasalahan di kontur wajah dari si orang atau di saluran tenggorokannya dari si orang yang ngorok. Oke, yang ketiga itu kita nggak bahas, karena kalau kalian ternyata yang 2 ini kalian udah coba dan tetap nggak bisa hilang juga, lebih baik kalian konsultasi ke dokter. Oke, tapi gue pribadi, gue sendiri adalah orang yang biasa tidurnya ngorok awalnya. Oke, jadi istri gue agak komplain. Sebenarnya nggak komplain sih, dia bilang tidurnya ngorok terus kita udah coba. Gue udah coba yang penjepit hidung, terus ini yang penjepit mulut itu gue nggak saran sih, karena itu tidurnya jadi nggak nyaman ya. Nah, gue ketemu satu bantal dari mereknya apa gue lupa. Shopee kali ya, Shopee atau Tokped, nanti kalian bisa lihat, gue akan screenshot. Nah, ini bantal dari latex dan dia memang snoreless. Oke, gue udah coba ini selama 1 bulan dan ternyata terbukti efektif menghilangkan dengkur ya. Kadang itu bener-bener tidur gue nggak mendengkur, tapi kadang masih mendengkur tapi kecil suaranya. Oke, yang bagus dari bantal ini, lihat dia punya kontur. Oke, dia memang melekuk. Jadi ini untuk leher kalian di sini, kepala kalian di sini. Oke, jadi kalau dari samping kalian tidur, nah ini untuk leher kalian dan ini untuk kepala kalian. Oke, jadi ketika kita tidur, posisi kita jadi dia kepalanya agak begini. Nah, di sini saluran tenggorokan itu jadi lebih terbuka. Oke, bahannya juga ini dari latex dan ini sangat bagus, sangat nyaman tidurnya. Tidur gue juga jadi berasa lebih nyaman. Oke. Dan kalau latex gini biasanya selama ini gue pakai bantal latex, walaupun nggak yang punya kontur ini, itu nggak cepet rusak, bahkan sampai bertahun-tahun pun dia nggak harus isi dan dia nggak kempes ya. Oke, ini cuma hanya harganya itu sekitar, waktu itu gue beli diskon 200-an sampai 300-an. Oke, nah ini untuk yang mengatasi posisi tidur, kalian perlu ini. Nah, kalau kalian misalkan begitu mau tidur hidungnya itu tersumbat, oke, gue ajarin secara yoga, oke, secara meditasi itu ada pernafasan namanya nadi sodano ya. Jadi kita untuk meng-cleansing, menghilangkan mampet di hidung kita. Oke, gue ajarin sedikit meditasinya. Kalian duduk tegak, oke, pastikan kalian duduk tegak. Relax your shoulder, tarik bahunya ke belakang. Sekarang pakai 2 jari, tutup satu-satu hidung kalian. Jadi kita bernafas hanya dari satu saluran penciuman, oke? Jadi kalian tutup dulu hidung kanan kalian, kemudian kalian tarik nafas yang dalam dari hidung kiri, oke? Mulutnya tutup rapat, jadi pastikan udara itu nggak lewat dari hidung kanan kalian. Kemudian kalian tutup hidung kiri,
kalian buang dari hidung kanan. Kemudian kalian tarik nafas dari hidung kanan. Kalian tutup hidung kanannya. Kalian buang dari hidung kiri. Tarik nafas lagi dari hidung kiri. Buang dari hidung kanan. Kemudian kalian lepas. Kalian tarik nafas yang panjang dari kedua hidung. Itu rasanya benar-benar kayak udara itu banyak sekali masuk dan terasa lebih segar, dan itu bisa sedikit mengurangi mampet Anda atau menghilangkan mampet Anda ya. Kalau misalkan masih mampet juga, ya udah pakai inhaler atau fix saja. Tapi kalian boleh coba meditasi ini. Oke, sekitar agak lama ya, jangan sebentar doang, mungkin sekitar 3 sampai 5 menit, abis itu kalian tidur dengan nyaman. Oke, segitu aja review dari gua. Bantal ini sangat bagus ya, dan sedikit meditasi untuk menghilangkan mampet di hidung Anda. Oke, see you on the next content. Semoga bermanfaat.